Bonjour à toutes et à tous, je suis Toufik Edna. Aujourd'hui dans Chronique d'un trottoir à l'autre, on parle de ce qui ne se voit pas, mais qui ne nous quitte jamais. Le bruit, pas comme une nuisance passagère, pas comme chiffre ou décibel, mais comme pollution permanente, comme transformation profonde de notre rapport au monde et comme rupture sensorielle entre ce que la nature nous a appris à entendre et ce que la ville motorisée nous impose désormais. Quand on parle du bruit en ville, on pense souvent à un désagrément, quelque chose qui gêne, qui irrite, qui dérange sur le moment. Un voisin trop bruyant, une moto qui passe, un chantier qui s'éternise. On ferme une fenêtre, on augmente le volume, on attend que ça passe. Mais le bruit urbain n'est pas un événement, ce n'est pas une exception. C'est un fond continu, répétitif, presque impossible à éviter, même quand on ne l'identifie plus clairement. Le bruit est devenu l'un des matériaux invisibles de la ville contemporaine. Il structure nos journées sans que nous y prêtions attention. Il est là, dès le matin. Il accompagne les déplacements. Il traverse les murs. Il persiste la nuit. Il ne disparaît jamais vraiment. Il se déplace, il se transforme, il s'installe. Ce qui frappe, c'est que cette pollution sonore est rarement pensée comme telle. On la tolère. On dit qu'on s'y habitue. Mais le corps, lui, ne s'habitue pas. Il compense, il s'adapte en apparence, il se met en tension et à force, il s'épuise. Le bruit agit en continu sur le système nerveux. Il fragmente l'attention, il fatigue sans toujours provoquer de douleur identifiable. Il rend irritable sans raison apparente. Il altère le sommeil, la concentration, parfois même la capacité à être simplement présent. Surtout, ce bruit n'a rien de neutre. Il a remplacé autre chose. Il a recouvert un monde sonore plus ancien, plus lent, plus irrégulier, plus vivant. Un monde fait de bruissements, de variations, de silences pleins. Des sons qui accompagnaient l'activité humaine sans l'agresser, sans l'envahir. En artificialisant nos villes, nous n'avons pas seulement transformé les sols, les paysages et les circulations. Nous avons profondément transformé ce que nous entendons. Et avec cela, ce que nous ressentons, ce que nous supportons, ce que nous acceptons. Parler du bruit, ce n'est donc pas parler d'un détail technique ni d'un simple confort urbain. C'est parler de la manière dont la ville agit sur nos corps, sur nos rythmes biologiques et sur notre capacité très concrète à habiter le monde sans être en alerte permanente. Une chanson que me fredonne l'automne, les taches rousses de septembre, ma chambre, une dernière cigarette peut-être, et puis je vais aller dormir. Je pense à tous les solitaires sur terre qui vont éteindre la lumière pour faire l'aller-retour, la vie, le rêve. Je lève mon verre à leur prochain sourire. Un jour tu ris, un jour tu pleures, un jour tu vis, un jour tu meurs. Départ mouchoir, retour velours, histoire d'amour. Un jour ça va, un autre non, un jour lilas, un jour flocon. C'est ça la vie, un jour tu pleures, un jour tu ris. J'étais au chaud dans ta romance, dimanche. Lundi j'ai froid dans le silence et l'absence. J'aurai peut-être une semaine de peine, puis sûrement je t'oublierai. Et je dirai d'autres je t'aime quand même. J'effeuillerai d'autres visages, les pages du livre de cette aventure future. Ma vie, mes joies et mes regrets.
tu ris, un jour tu pleures, un jour tu vis, un jour tu meurs, départ mouchoir, retour velours, histoire d'amour. Un jour ça va, un autre non, un jour lilas, un jour flocon, c'est ça la vie. Un jour tu pleures, un jour tu ris. Un jour tu ris, un jour tu pleures, un jour tu vis, un jour tu meurs, départ mouchoir, retour velours, histoire d'amour. Avant d'être recouverte par le vacarme urbain, notre vie sonore était structurée par des sons naturels, pas silencieuses, mais organiques. La nature n'a jamais été muette, elle parlait, mais autrement. Elle ne produisait pas de bruit continu, elle produisait des sons irréguliers, variables, jamais agressifs par essence. Le chant d'un oiseau n'est pas constant, il surgit, se déplace, s'interrompt. Le bourdonnement d'un insecte apparaît puis disparaît. Le vent se lève, retombe, reprend autrement. Même l'eau, quand elle coule, ne répète jamais exactement le même son. Ces sons-là n'étaient pas là pour attirer l'attention. Ils n'exigeaient rien, ils accompagnaient. Ils avaient pourtant une fonction profonde. Ils donnaient des repères. Ils inscrivaient le corps dans un temps lent, dans une alternance, dans une respiration. Le matin avait un son. La nuit en avait un autre. Les saisons aussi. On n'entendait pas l'été comme l'hiver. On n'entendait pas l'aube comme le crépuscule. Ces paysages sonores naturels structuraient la perception du temps autant que celle de l'espace. Ils permettaient au corps de savoir où il se trouvait, à quel moment, dans quel rythme. Ils accompagnaient l'activité humaine sans la saturer. Ils laissaient de la place au silence. Pas un silence vide, mais un silence habité, traversé, vivant. Surtout, ces sons étaient compatibles avec le corps humain. Ils n'activaient pas en permanence les mécanismes d'alerte. Ils ne maintenaient pas le système nerveux en tension constante. Ils permettaient le relâchement, la concentration, le repos. On oublie souvent que l'oreille n'est pas seulement un organe d'écoute, c'est un organe d'équilibre, un organe de régulation. Elle informe le corps sur son environnement, sur les distances, sur les dangers, mais aussi sur l'absence de danger. Elle participe à l'apaisement autant qu'à la vigilance. Les sons naturels faisaient partie de cet équilibre. Ils participaient à une écologie de l'écoute, à un monde dans lequel le corps pouvait se poser sans se défendre. Ce que nous avons perdu, ce n'est donc pas seulement une ambiance sonore, ce n'est pas seulement le chant des oiseaux ou le bourdonnement des insectes. Ce que nous avons perdu, c'est une relation saine au son, une capacité à entendre sans être agressé, une manière d'habiter le monde sans être constamment sur le qui-vive. Room 17's colder than the night outside. Flickering neon humming like a worn-out lullaby. Suitcase in the corner, boots covered in the road. Feels like every mile's carrying a little more of my load. And the silence here is loud, louder than it should be. It's the kind that makes you face the things you don't wanna see. Room 17, motel blues. Another night with nothing new. Just a bed, a lamp, a shadow, and the memory of you.
walls don't say a word, but they know what I'm going through. Clock on the table's ticking slower every hour. Coffee in a paper cup's lost whatever heat it had of power. I stare at the ceiling, trace the cracks like lines of fate, wondering about the chances I was too late to take. Room 17, motel blues. Another night with nothing new, just a bed, a lamp, a shadow and the memory of you. These walls don't say a word, they know what I'm going through. Avec l'urbanisation moderne, le paysage sonore a été profondément transformé, non pas enrichi, mais uniformisé. Nous avons remplacé un monde sonore fait de variations par un monde sonore fait de continuité, et cela change tout, parce que l'oreille humaine supporte bien mieux l'irrégulier que le constant, le vivant que le mécanique, le sonore qui passe que le sonore qui s'impose. Les sons artificiels sont trois caractéristiques majeures. Ils sont continus, ils sont répétitifs, ils sont mécaniques. Un moteur ne varie pas comme le vent. Une ventilation ne respire pas. Une alarme ne dialogue pas. Elle impose. Même les appareils les plus banals, ceux qu'on ne remarque plus, fabriquent un fond sonore stable, serré, presque collé au crâne. Un bourdonnement de frigo, un souffle de VMC, une climatisation, une pompe, une sirène au loin, une basse qui traverse les murs, des vibrations plus que des sons. La ville moderne produit du son pour fonctionner, pas pour vivre. Et cette différence est fondamentale. La nature produit des sons parce qu'il se passe quelque chose. La ville produit des sons pour maintenir ses machines, ses flux, ses vitesses, ses sécurités artificielles. Un monde en marche, même quand il n'a plus rien à dire. L'artificialisation sonore a remplacé la diversité par la saturation. Elle a couvert les sons faibles. Elle a écrasé les nuances. Elle a réduit notre écoute à quelques fréquences dominantes. Enflement, souffle, grondement, stridence. Dans beaucoup de villes, on n'entend plus les oiseaux, non parce qu'ils ont déjà disparu, mais parce qu'ils sont devenus inaudibles. Ils existent encore, parfois, mais le fond mécanique les efface. Puis, progressivement, ils disparaissent réellement, parce que le milieu ne leur laisse plus de place, ni habitat, ni calme, ni continuité de vie. Le bruit artificiel agit comme une couche supplémentaire. Il ne remplace pas seulement, il recouvre, il colle au paysage comme une poussière permanente et tout ce qui est délicat devient secondaire. Et cette artificialisation ne laisse pas de place au silence, mais surtout elle ne laisse plus de place au calme. Le calme n'est pas l'absence de son. Le calme, c'est la possibilité pour le corps de ne pas être agressé, de ne pas être en alerte, de ne pas serrer les dents sans s'en rendre compte. La ville artificialisée parle trop fort et elle parle sans interruption. Elle ne nous laisse pas seulement moins de silence, elle nous laisse moins de respiration.
Te vi marcharte sin mirar atrás, como si el amor fuera un abrigo prestado. Dejaste el humo, dejaste el jazz y una promesa mal pronunciada. Yo no grité, no pedí perdón, aprendí a quedarme con mi silencio. Hay derrotas que suenan mejor cuando no se explican. No te guardo rencor, solo aprendí a respirar sin tu voz. No me debes nada, ni una palabra más. Lo que dolió ya canta solo en la mitad de mi paz. No me debes nada, ni volver jamás. Si alguna vez fui tu casa, hoy soy la luz que se apaga. Mis manos saben lo que fue amar. Aunque el tiempo cambió la forma, no todas las heridas sangran. Algunas enseñan a caminar. Hay noches largas como un bar vacío, donde el recuerdo pide otra canción. Yo le sirvo despacio, sin ruido, y le digo adiós. No te maldigo, amor, solo solté lo que no volvió. No me debes nada, ni una palabra más. Lo que dolió ya canta solo en la mitad de mi paz. No me debes nada, ni volver jamás. Oh, si alguna vez fui tu casa, hoy soy la luz que se apaga atrás. Si preguntas por mí, diles que sigo aquí, entera, entera. No me debes nada, solo escucha bien. A veces perderlo todo. La motorisation est probablement la plus grande rupture sonore de l'histoire urbaine. Avant elle, le bruit était ponctuel. Il avait un début, une fin, une cause identifiable. Après elle, il devient permanent. Le moteur impose un bruit de fond constant, un grondement, un souffle, une vibration, quelque chose qui ne s'interrompt pas vraiment, qui change seulement d'intensité. Et c'est cela la vraie rupture. Ce n'est plus un bruit qui arrive, c'est un bruit dans lequel on vit. Même à l'arrêt, le moteur laisse une trace mentale. On reste en attente, on anticipe, on est prêt à subir une accélération, un klaxon, un passage violent. Et même quand il n'est pas là, le corps continue de fonctionner comme s'il devait se protéger. C'est une fatigue particulière, pas la fatigue d'un choc, la fatigue d'une tension prolongée. La motorisation a changé l'échelle du bruit. Elle l'a rendu massif, elle l'a rendu inévitable. Elle a aussi rendu le bruit mobile. Il traverse la ville, il traverse les rues, il traverse les fenêtres, il traverse les nuits. Il n'a pas de frontières claires. Elle a été modifiée, la hiérarchie descend. Tout ce qui est faible devient secondaire. Tout ce qui est lent devient invisible. Les voix doivent monter. Les enfants crient plus fort pour se faire entendre. On parle plus vite, parfois plus brutalement. La vie s'accorde au moteur, pas l'inverse. La voiture ne couvre pas seulement l'espace, elle couvre l'écoute.
Elle prend la place du reste, elle remplit le fond sonore comme une nappe épaisse. Et ce qui était fin, délicat et régulier, vivant, devient un détail puis un souvenir. Mais cette rupture sonore n'est pas répartie équitablement. Le bruit motorisé suit les grands axes. Il colle aux boulevards, aux rocades, aux carrefours, aux pénétrantes. Il traverse surtout les quartiers populaires, là où l'on vit plus près de la route, plus près des arrêts, plus près des flux. Là où l'on a moins de marge pour s'éloigner, moins de capacité à s'isoler, moins de choix. À l'inverse, le calme devient un bien rare, une valeur foncière, une ligne invisible sur la carte. Ici, on entend les arbres, là, on entend les moteurs. Ici, on dort, là, on encaisse. C'est peut-être l'un des signes les plus discrets de la fracture urbaine. Le calme n'est plus une condition normale, c'est devenu un privilège spatial. hunderongannan heor Arsonare darsonadro Gullu argerdi razon Machalon nasemidon nüsker la nüsket köz Tumu antanar gruvzo amman سون وابس كيرو مفن وجازم محمد فانكن مسكن دارباسو أقل معلونا يا Sabe dar son los que le ruinan Sabe dar son los que le ruinan Tornio en erbezan jöbremon Sabe dar son los que le ruinan Nashom get Gruvata La ville contemporaine parle trop fort parce qu'elle a été pensée pour circuler, pas pour habiter. Elle a été organisée autour des flux, des vitesses, des performances. On y a priorisé le déplacement, la logistique, l'efficacité. Mais on y a souvent oublié le corps. Le corps qui marche, qui s'arrête, qui dort, qui écoute. Cette ville-là fonctionne, mais elle ne repose pas. Elle produit du mouvement, du rendement, du passage. Et elle produit avec cela un bruit permanent, considéré comme le prix normal du progrès. Or, le bruit n'est pas un dommage collatéral. Il est le résultat direct de choix d'aménagement. Largeur des voiries, continuité du trafic, séparation stricte des usages, minéralisation des sols, disparition des filtres végétaux, empilement des fonctions techniques. La ville parle fort parce qu'on l'a dessinée pour cela. Une ville apaisée n'est pas une ville muette, ce n'est pas une ville figée, ni un décor silencieux. C'est une ville qui sait se taire par moments, qui accepte les pauses, qui tolère les vides, qui laisse exister les sons faibles. Les sons faibles sont essentiels. Ils dominent pas, ils n'imposent rien. Ils permettent au corps de relâcher la vigilance, à l'attention de se déployer autrement. Sans eux, tout devient effort. Penser le bruit,
Ce n'est donc pas ajouter des normes ou empiler des règlements techniques. Ce n'est pas seulement poser des écrans acoustiques ou déplacer des nuisances ailleurs. C'est repenser la ville comme un espace sensible, habité par des corps, pas seulement traversé par des flux. Cela suppose de ralentir, de mélanger les usages plutôt que de les séparer brutalement, de redonner de l'épaisseur aux espaces publics, de considérer le calme comme une infrastructure à part entière, aussi importante que l'eau, l'électricité ou la voirie. Une ville habitable est une ville que l'on peut écouter sans se défendre. Une ville qui n'oblige pas à serrer les dents, à hausser la voix, à rester en alerte. Une ville qui permet d'être là simplement. Parler du bruit, ce n'est pas refuser la ville, c'est refuser qu'elle nous agresse en permanence. C'est rappeler qu'habiter, ce n'est pas simplement occuper un espace, c'est pouvoir y rester sans s'endurcir. Le bruit n'est pas toujours spectaculaire. Il ne frappe pas d'un coup, il s'installe. Il accompagne nos gestes, nos déplacements, nos journées, jusqu'à devenir presque invisible. Et pourtant, il agit sur les corps, sur l'attention, sur la manière dont on habite la ville, dont on la traverse, dont on s'y repose. Prendre le temps de parler du bruit, c'est déjà commencer à l'entendre autrement, sans le dramatiser, sans l'ignorer non plus. Vous étiez avec Toufik Edna dans Chronique d'un trottoir à l'autre sur Radio Laser 95.9 FM. Je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, même jour, même heure. À très bientôt. Bislama. La vie de rêve, la vie de star, je fais le tour de 2-3 continents. Je te pose un 16, le bidé hard, comme elle avec les sentiments. قالك شادي بادي هادي ولا هادي خلطها في بلادي comme d'après des aides on t'a dit. Ils veulent pas me voir plus haut que eux, si je peux me les faire, je dirais pas non. Et sur la scène, j'allume le feu, je les éteins avec mon talent. Un tout petit peu de là-bas, un peu aussi d'ici. On est là, on n'est pas là, comme d'hab, on est déjà parti. Voyez tout, c'est des fous, ils voulaient je tombe, mais je suis debout. On est partout, on voit pas flou et c'est pas tout. J'ai des scoops, sur vous c'est un atout. Et quant à nous, alhamdoulilah, on mélange pas tout. Harra comme remontada, Asaba la meshi pontana. Balafriki Tony Montana, ou fait rap game, appelle-moi Sultana. En équipe tiki taka, en technique Kimi no kata. Jamais baissé peu katana, rends-toi pour éviter la kata. Tellement vu de vie, ceux qui m'envient veulent juste ma vie d'artiste. Tellement vu d'indices, un double 6, je vois juste les bénéfices. Près des aides, la tête pas stable, touche pas au respect, c'est pas palpable. On change pas de veste et dans le mauvais temps, on est déjà imperméable. C'est des fous, ils voulaient je tombe, mais je suis debout.